الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчано, عليه الصلاة والسلام, шен хьадисангахь боху: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. Цхьа а де дац шуна, сийлахьволчу АллахӀ Дала шена чохь чул а сов жоьжахатенах шен лайш кӀелхьарбохуш, жоьжахатенах хьалхабохуш, оцу Ӏарафат денал а аьлла. وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ Оцу малайкашка хоьтту боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, шегара доьхуш, шена хьалха хьесталуш хила болуш болу, Ӏарафатехь гулбелла хила болуш болу шен лайш, уьш царна, царах дозалла деш оцу малайкашка хоьтту боху цо, хӀун лаьаш баьхкина бу те хӀара лайш? ХӀун доьхуш бу те хӀара шен лайш бохуша, сийлахьволчу АллахӀ Дала хоьтту боху. ХӀокху денахь чул а АллахӀ Дала жоьжахатенах дукха хьалхабеш цхьа а де дац аьлла вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. يوم عرفة يوم عظيم مبارك. ХӀара Ӏарафат де беркате де ду хӀара, доккха де ду хӀара, сийлахь де ду хӀара. Сийлахьволчу АллахӀ Делан къинхетам охьабуссу де ду хӀара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен дуьхьа хьаьжна дехка арабевлла хила болуш болу шен лайшах дозалла до, малайкаш хьалха дозалла до де ду хӀара. Иштта де ду хӀара сийлахьволчу АллахӀ Дала шен малайкаш тешхӀиттоша, оцу Ӏарафатехь болуш болчу нахана, эццахь болуш болу шен лайшна гечдина хилар. Аллаху акбар, ма боккха боху бу иза. Баьхкира уьш сийлахьволчу АллахӀ Далла хьастабалархьама, АллахӀ Делан омра кхочушдеш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш баьхкина уьш, чевнаш буьзна болуш, кӀадбелла болуш, шайн массо а дегӀан лаамаш, массо а марзонех дӀабевлла болуш, АллахӀ Деле тоба дархьама баьхкира уьш. АллахӀ Дела шайна реза вархьама баьхкира уьш. Дуьненан хазнашех дӀахаьднера уьш. Шайн дуьненан зина-кхерамашех дӀабевллера уьш. Марчонах тера хила долуш долу духар шайна тӀедоьхна, шайн Далла хьалха хьастабелира уьш. ХӀара Ӏарафат де беркате де ду хӀара. ХӀокху дено хӀун билгалдоккху хьуна хьаьлча, бусалбачу нахана уммат цхьаъ хила дезар. И уммат вовшахкхетча, церан барт хилча, и уммат тӀех доккха хилар, цаьргахь боккха ницкъ хилар гучудоккху цо. Бен яц цигахь, хьо кӀай вай, со Ӏаьржа вай, хьо хӀокху къомах вай, со догӀу къомах вай аьлла доцуш, ша берриш а хӀокху умматан къонахой хуьлий. Къуръанах, суннатах тасабелларш хуьлий. Исламан кӀентий хуьлий, дӀахуьтту цига. Сийлахьволчу АллахӀан лаьа-кх вайгара, бусалба вежарий, вай къийсамаш боцуш, вайн юкъахь тобанаш йоцуш, вайн юкъахь цхьа барт хила, вай цхьатерра цхьа вежарий хила, вовшах тасаделла динна онда барт болуш уммат хила лаьаш ву сийлахьволу АллахӀ Дела. Цуьнан ца деза вайгара вай къестамаш бар. Со хӀокху къомах ву, со хӀокху тайпанах ву, со хӀокхунна тӀаьхьенах ву бохурш дезаш вац АллахӀ Дела. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», АллахӀ Дала цуьнан жоп делла. Цуьнан жоп делла сийлахьволчу АллахӀ Дала шена гергахь, хьан боссий, хьан тайпий, хьан тукхуммий, хьан бахаммий, хьан паччахьаллий дац хьуна. Шена гергахь сийлалла, дозалла хьо дезаш валахьа, шех тӀехкхоьруш хилалахьний, шена гергахь тӀех лераме берш, шех тӀехкхоьруш берш бу хьуна аьлла сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела хьаьжна дехка араваьлла хила волуш волу ниг а массарах дӀауьйу иза. Царах цхьаъ хуьлу иза. Къестамаш ца бо цо, шегахь ницкъ балахь, заьӀап волуш волчун гӀо до цо, и ларво цо. Оцу денахьа гучудолу, уммат цхьаъ хилар гучудолу. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху вайга, ай бусалба вежарий, къеста ма къесталашний, къестамаш ма белашний, тобанаш ма елашний, цхьа тоба хили, цхьа уммат хили, Къуръанах, суннатах тасалой, Делан динах тасалой, цхьаъ хилалашний боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш хӀара уммат цхьаъ хир ду хьуна, цхьа декъа санна цхьаъ хир ду хьуна, маца хир ду хӀара аьлча, дера хир ду хӀара уммат Къуръанах, суннатах тасаделлачул тӀаьхьа. Къуръан, суннат вай хьаоьций, тӀаккха вай барт хир бу шуна, тӀаккха хьакъ ма ду хӀара уммата, ницкъ болуш уммат хила дӀа а хӀуттур долуш ду шуна. Амма Къуръан, суннат Ӏаддитина вай кхиниг лехахь, эзар тобанашкахь хила дӀагӀур ду вай. ХӀунда аьлча хӀоранна шен кхетам бу, шен лаам бу, шен боху бу цуьнгахь. Цундела хьуна лаьаш хила долуш долу некъ Къуръан, суннат буха догӀуш хила дезаш ду. Цхьаболчарна шена лаьаш долчун кӀел да деза Къуръан, суннат. ХӀан-хӀа. Хьуна лаьаш дерг ду иза, Къуръан, суннат буха да дезаш дерг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. وتتجلى هذه الصورة الرائعة لهذا الاتحاد. Гуттар а гучудолу хьуна уммат цхьаьна кхетар. Цхьа уммат хилар гуттар а гучудолу хьуна, Ӏарафат дийнахь гучудолу хьуна. ХӀунда аьлча хӀора а, ша верриге а цигахь а, цхьана лаьттахь дӀахӀоьттина шу, цхьаъ гӀаланашкахь а вац, цхьаъ ӀиндагӀ кӀелахь а вац, цхьана гонахьа хьийзаш нах а бац, хӀора ша-ша цхьана меттигехь дӀахӀоьттина ву, лакхарий а, лахарий а доцуш. ويتجه إلى رب واحد. И ша верриге цхьана Деле доьхуш ву. وقبلة الجميع واحدة, церан массеран къилба цхьаъ ю. ويؤدون أعمالا واحدة, цара массара а деш долу Ӏибадат цхьа Ӏибадат ду. Эцу денахь гуттар а гучудолу хьуна уммат цхьаъ хилар. Иштта ду иза Ӏарафат де, АллахӀ Деле доьху де ду иза. ХӀокху денахь сийлахь волчу АллахӀ Дала гуттар а чӀогӀа жоп луш, Делан къинхетам охьабуш, беркате де ду хӀара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ваӀда йина шена доьхуш болуш болчарна ша жоп лур ду аьлла. ووعده الحق. Дала йина хила йолуш ваӀда цхьа а шеко йоцуш ма ю. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Деха шегара, ша жоп лур ду шуна. Цундела, ай бусалба вежарий, таханле де хӀун де ду хьуна аьлча, АллахӀ Деле доьху, АллахӀан хьалха ши куьг ойбу де ду шуна таханле де. خير الدعاء دعاء يوم عرفة, боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дика доӀа, уггар гӀолехь долуш долу доӀа бохург ду, Дала хьуна мелла а ахь жоп лур долуш, Дала хьан жопе ахь дог догӀийла йолуш долу доӀа, иза ду хьуна тахана Ӏарафат денахь ахь дина хила долуш долу доӀа ду хьуна. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي, ша а, шел хьалха дӀабахана хила болуш болу пайхамарша кху денахь аьллачех уггар гӀолехь дерг и ду хьуна, хӀара ду хьуна аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вай дукха баьхча вайн дика бохур болуш болу цхьа зикр гучудаьккхина вайна. И муьлхарг ду хьуна аьлча: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо цхьаъ бен ма вац хьуна, ай АллахӀ. Цхьаъ ма ву хьо, цхьа а декъашхо воцуш ма ву хьо, дерриге паччахьалла хьуна ма ду, ша берриге хастамаш хьуна ма бу. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург хьо цхьаъ ма ву бохуш, доьхура иза уггара, тӀаккха тахана вай тидам тӀебахийта безаш, вай хьахо дезаш зикр ду иза. والدعاء مخ العبادة. ХӀара доӀа доккха Ӏибадат ду хӀара. АллахӀ Деле ахь доӀанаш дар иза Ӏибадат ду. Ӏибадатан тӀум ю иза аьлла. Сийла лайно АллахӀ Деле доьху хьуна, шен ницкъ кхоччу барамехь доьху цо шена, шен доьзал шена муьтӀахь хилийтар, уьш беркате хилийтар, уьш ийман чохь хьалакхиабар доьху цо, бусалбачу нехан барт хилийтар, бусалба нах вовшах безаш, вовшах сий тӀе ца кхийдаш, вовшах цхьа вежарий хилар доьху цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала жоп луш меттиг ма ю хӀара. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а де дац хьуна шелла дукха АллахӀ Дала шен лайш къинтӀера а ваьлла, царна гечдина, уьш жоьжахатин хьалабогӀуш Ӏарафат денелла. Цундела, бусалба вежарий, тахана паргӀатваьлла Ӏийр вац шуна жоьжахатинах кхоьруш верг, тахана паргӀат Ӏийр вац шуна ялсамане езаш верг. Цундела, хӀара де оццул деза долу дела, АллахӀ Дала шен лайш гечдо дела, церан тобанаш къобалдо дела, царна къинтӀера а волу дела, иблис хӀокху дийнахь чул а оьгӀаз дахана цхьа а де хуьлуш дац боху. ХӀокху дийнахь уггар чӀогӀа оьгӀаз дахана хуьлуш ма ду хьуна иза, хӀунда аьлча дийнна цхьана шар чохь цо бина хилла болуш бу, ша берриге боху, ахь тоба а дина, хьо велха ма вилхинехь, цуьнан берриге аьррина бовш болу дела. Хьо дохко ма ваьллинехь, АллахӀ Дала хьуна гечдеш ду, Цо бина хила болуш болу бохь берриге а эрна бовлуш бу, цундела тахана санна и иблис оьгӀаздахана цхьа а хан яц хьуна кху шер чохь боху. «ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدخر ولا أحقر», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ولا أغيظ منه في يوم عرفة». И шайтӀа гур дацара хьуна боху, тахана санна оьгӀаздахана, тахана санна сийсаз хилла, тахана санна бӀаьрзделла, хӀо Ӏарафат дийнал а бӀаьрзделла цхьа а меттиг гур яц хьуна боху. ХӀунда гур яц хьуна аьлча, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу АллахӀ Дала шен лайшха беш хила болуш болу къинхетам хьагуш, бӀаьрзделла хир ду иза, оьгӀаздахана а хир ду иза боху. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарафатангахь вара. Мах чу буза герга бара хьуна, гӀовгӀанаш яра, дуккха адам хиларе терра, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Билал, нахе мах тохий, шега латоха алахь, цхьаъ ала воллура ша», аьлла. Билала мах туьйхира хьуна, хӀай нах, Делан Элча цхьаъ ала воллуш ву, ладогӀалаш, аьлла. Нах дӀасевцира хьуна, Делан Элчанга ладогӀа хьахьевсира хьуна уьш. Элчано элира тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай бусалба нах, أتاني جبرائيل آنفا, хӀинца дукха хан йоццуш Жабраил малик деара хьуна шега, فأقرأني من ربي السلام, сан Делера суна салам-маршалла дохьуш. وقال, оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала элира боху: إن الله غفر لأهل عرفات. Ӏарафатангахь болуш болчарна АллахӀ Дала гечдина хьуна аьлла, и хабар дохьуш Жабраил малик деара хьуна шега, элира боху. Ӏумар ибн Хаттабас элира боху: كثر خير الله وطاب, Делан диканаш ма дукха ду-кх аьлла. Ма хаза ду-кх, Делан диканаш ма дукха ду, элира. ХӀай Делан Элча, хӀара вайна ду хӀара, я даимана хӀора шарахь Ӏарафатангахь хӀора шаренна ду те хӀара аьлла, Ӏумар ибн Хаттабас хаттар дира хьуна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира хьуна: هذا لكم ولمن أتى بعدكم إلى يوم القيامة. Шуна ду хӀара, хӀара тахана шуна гечдаро Ӏарафатангахь Дала шуна гечдар. Къематде даллалц хӀо Ӏарафатана Ӏибадатан хьабохуш хила болуш болу бусалба нахана ду хӀара. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Иштта хӀокху дийнахь гуттар тергам бан безаш долчух дара марха кхабар. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: صيام يوم عرفة. ХӀокху Ӏарафат дийнахь ахь цхьана дийнахь марха кхаьбар, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. ХӀинца хьан дӀадахана долу шо, хьан гӀолла хьалха хилла долуш Ӏарафат де дӀадаьллачул тӀаьхьа, хӀинца хӀара Ӏарафат де даллалц хилла долуш долу эцу шаре а, хӀинца кхин тӀедогӀуш хилла долуш долу шаре а, АллахӀ Дала хьан къинош гечдаре дог дохуш ма ву ша, тахана ахь цхьана дийнахь марха кхабахь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла йина, бусалба вежарий. ДӀадахана шара вайн мел дукха къинош летийна хир ду, бӀаьргаца, лергаца, маттаца, вай дохко а девлла, вай тоба дичхьана АллахӀ Дала тоба а къобалдийр ду вайгара, и къинош гечдийр долуш ду-кх вайна. ТӀедогӀуш хилла долуш долу шара къинош муха гечдийр ду аьлча? Ӏеламчу наха хӀун боху аьлча, тӀедогӀучу шарахь суна Дала гечдина долуш ду бохуш, хьайн ма-дду дӀалела бохург дац иза. ТӀедогӀучу шаранна АллахӀ Дала хьо доьгу дика Ӏамалш йойтуш, хьо маьждиге вохуьйтуш, хьоьга кхидерг дойтуш, АллахӀ Дала нийсачу товфикъ лур ду хьуна. Къинош латтарх мелла а ларвийр ву хьо боху маьӀна ду цуьнан. Цундела тахана марха кхабар оццул деза ду, ай бусалба вежарий. ПӀераскан де ду вайн тахана. Ӏарафат де ду вайн тахана. Мархи бутт бу вайн, марха ду вайн багахь. Цундела тахана дина хила долуш долу доӀанаш АллахӀ Дала вайна жоп дала чӀогӀа герга ду шуна. Хийла стаг бӀаьрзавелла лелаш хуьлу, чохь цамгарца вега хуьлу, доӀа дахьара, алахьара бохуш хуьлу. Эхь, хьала айба хьайн ши куьг. Деха сийлахьволчу АллахӀ Деле, цхьаьнгге баха оьшуш дац хьуна тахана, ахь дехчхьана АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху хьуна, сийлахь волу АллахӀ Дела эхь хеташ ма ву хьуна, шен лайно шега доьхуш аьлла ши куьг хьала а айбина, и шина куьйганна жоп ца луш, цуьнан и ши куьг цуьнга юхадерза дайта эхь хеташ ма ву АллахӀ Дела аьлла. Цундела сийлахьволу АллахӀ Дела ма ву шега дехча жоп луш, ай бусалба вежарий, вай дуй те АллахӀана жоп луш? И ду-кх хаттар. Цундела, бусалба вежарий, тобанаш делаш. Дела реза воцу хила долуш массо а ма Ӏаддиталаш. Мотт ларбелаш. БӀаьрг ларбелаш. Хазарш ларделаш. Я АллахӀ, гечде ахь суна. Ма дукха къинош делира со. Я АллахӀ, геч ца дан, хьо къинош сани. со юьхьарнехь жоьжахатин чу эккхал бен, кхин цхьана а хӀуманна хьакъ ма вац со, я АллахӀ Дела. И ялсамане яккха ас хӀара ду аьлла дина доккха хӀума ма дац. Я АллахӀ Дела, сан къинош гечдахьара ахь, сан тоба къобалдахьара ахь, со хьуна тӀеверзи хьуна, со хьан дика лай хила хьажар ву хьуна, со хьан цӀена лай хила хьажар ву хьуна, со хьан дозанаш лардан гӀертар ву хьуна бохуш. АллахӀана ахь доьхий, валлахӀи, АллахӀ Дала гечдина де ду хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна тобанаш дан, АллахӀ Далла хьалха хьестадала, ай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала массеран гӀурбанаш къобалдойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай къобалш хила долуш марха а къобалдойла. Вай дина хила долуш долу доӀанашна АллахӀ Дала жоп лойла вайна. «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا», баьхна вайга, хьайна хьесап де тӀекхачале хьалха, хьайна хьесап дина долу де тӀекхачале хьалха, хьайн дегӀан хьесап деш хилла лаьий, хьо хӀун кечдина ву хьажа хилла лаьий, эхь хӀун Ӏибадат кечдина хьажа, эхь хӀун кечдина хьажа эхартан, эхь ялсамане яккха хӀун дина хьажа, жоьжахатен кӀелхьарвала ахь хӀун лелийна хьажа боху ду иза. Хьайн хьал муха ду хьажа. «وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم». Цхьа де догӀур ду шуна, АллахӀ Дала мизан терза охьа а диллина, хьан дикий гӀо уьш цхьа де догӀур ду хьуна. И де тӀедалле хьалха хьайн Ӏамал-Ӏибадат, хьайгара дуьйлуш хила долуш долу къинош дусталахьний, нисдан дезарг нисделахьний, тоба делахьний. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله», шех кхоьруш хилалашний, шена Ӏеса ма хилалаш. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ХӀора дегӀ, хӀора лай, хӀора стаг, хӀора зуда хьажийла, кханенан ша хӀун кечдина хьажийла иза. Ша ялсаманен чу ваха хӀун дина хьажийла иза. Ша жоьжахатен кӀелхьарвала хӀун дина хьажийла иза. «واتقوا الله», шех кхоьруш хилалашний, «إن الله خبير بما تعملون». Баккъала а боху сийлахьчу АллахӀ Дала, аша динарг ша дерриге а хууш ву шуна ша. Оцу хӀораннега ша жоп доьхур долуш ву шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дай хьесап динчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.